जेफोरबानो हामजागमा खायरकमा तै माया ओंखा हंके buma tei bwsani kini kwcharo jotoni slai hamjakma khairokma tei maya nukjago. Phiaba o gotna eba khiba o story hinke amsuk hamjakma khairokma maya amsuk pabitra ristra no phanose amsuk naithotok relationship no phanose joto dongso eba khiba destroy khlai rewo. O gotna eba khiba o story naimani yagolo norongni bokhorok simi nosto ongola tei video no chenani swkang norong no koinani muchungo je norok ani channel eba khiba ani video kotal wngkhang ke channel no subscribe khlai di tei 5 ni bell icon all no sinani tapok di tamni hinke jotoni slai swkang norong thani ani video sogoinani bagui hinke first to last story no bujinani bagui skip khlaiyawi first to last naitongdi hinke phaidi bisi yang ayang kok sayawi video no jenglai sinai jotoni slai swkang video no jengnani swkang ang jotono no sanani muchungo je o video eba khiba o story no ni papna no kisa lilagriwi eba khiba thongkor khuri rimano aboni bagui norok no ang puilao no sawi renani muchungo norok o video no naimani ulo norokni real life bo eba khiba kobi kobiyo kunri no omo hairok hinui tawan sukdi phiaba omo hinke real story haipano norok o story no naimani yagulo kundi no phano norokni real life by compare ta khlaidi hinke phaidi video no jenglai sinai o video no naipaimani ulo norokni je relationship tei gana gini je borok bisas khlaimano phanase bisas khlaiya angui thangmano hinke norok bo amsuk omo high content no soinani khamta tongkha hinke norok o video no naidi jodi khamta kwrui athar phathar kok sanai hinke norok o video no tabok no skip khlaiui bad khlai redi o kirima sincha gotna angkha Maharashtra ni Jalgaon jelani kaisa chikonsa para johari parani tarik eba kheba sal angkha 19 February 2019 ni salo adino gao eba kheba parani khoroksa borok Delhi ni kahai no bolong dikibo ongkhorui thangka tei a bolongo thangmani yagolo bini nojor ajomsa bolong ni kaisa dikiwo khlaiui nojor klaikha tei ar jagao nukha yakung simi nukjakja puila hinke bo a yakung no nongmani yagolo uansukha je a yakung cherai rokni phano ongui mano tei cherok lengui phano tongkhana hinui phiaba bo tei bo turuk turuk khlaiui gana thangui naimani yagolo bo belai kheno bini mukhang sob sangui bini expression rok joto change ongui thangka hinke tamo nugui change wngkha obono nugtini salanai o chula ar jago thangui tamo nukha hinke borok nungno hini thangmani phiaba ar jago kunu borok kwrui ar jago sudu yakung simi se rajak nugo tei a yakung nukma bai boyos onujai khlai naimano je a yakung 12 no hoite 13 bosor omo hai kahai ni cherai ni ongna hinui a borok logi logi no police rok no inform khlaika tei police rok bo logi logi no ar jago sapaimani yagulo o gotna rok no nugui pelai kheno wanajakha police rok bo mamla rok no nai nupaimani yagulo police rok bo ar jagao judge pardar khlainani bagui suru khlai rewo tei aboni kini kwchar no a parani kaisa paribar ni kok police rok ni bwskao phai nukjak phaio kaisa berubar balai kheno garib a family ni borok rok tei a family o 4 jon tongo member family ni sai jotoni slai okora tapto share bini bihik tei bwsla tei khoroksa hinke bwsajuk a family ni bwsla mangesh amo hinke o family ni jotoni slai bwsla kusu tei o mangesh bo 2 din thangnai 2 din ni simi lapata wngja paribar rok bini bagui kwmamani bagui missing diary report rok bo swijaka police station o thangui jefuru police rok borok haike information riui ar jago thangui yakung korjo nongmani yagulo police rok ni sok direct o mangesh no ongkhana hinui uansugui nao tamni hinke o mangesh ni umor bo 12 ni hoite 13 bosor omo haini kwcharo no ongma bai tei a yakung bo same age ni kahai no ongui tongkha phiaba tabo hinke police rok ni bago omo se songmung je o mangesh bwtharjaka to bwtharjakha bo tangui amsuk cherai jorao haike sabai bwtharjaknani nangkha
घटनानि दिन याखेबा 19 फेब्रुवारि 2019 ni salo Mangesh bini school ni bagui phungai siri no nogni hoite ongkhorui thango te school thangui bo daily ni kahai ke routine অনুযায়ী poriwi akoi school ni hoite nogobo kifili phaio Mangesh daily ni kahai je school suti rijak mani omni salai swkang no Mangesh no suti riwi rohorka asalo hinke nogor sogoi paimani yakblo Mangesh bini buma no sawo je fresh wngnani bagui angkisa berai phaigena hinui bolongo berai phaigena hinui bini mano saka tangui bolongo berai phaigena hinkai gaoni borok rok tabuk bo borokni toilet koroi latrine koroi wngma bai borok bolongo no joto suchalai khlaio tei omo haikena Mangesh bo bolongo lambrikha suchalai khlainani bagui bini ma wansukka thangton thangui paimani yaklo hinke bo kifili no phainai hinui nasingui tongkha bini ma সময় কলক রমই নাসিঙ্গি তংমানি ইয়াগুলো ব Mangesh nogo kifili phaya jesuk jora hor thugro rok ongui thango paribar ni family ni buma bufa te bini bahanojok je bibi tongnai obrok ni chinta bo tebo bari rok ongui thango Mangesh amsuk gana wasi thangmani hingke tabuk jora tangui sophaya angna nang hor ongui thangka agiba dakti no phaibla hinui belai kheno wana jaklaikha hinke norok tabuk sanai hor ongui thangka gana wasi hinke borok tangi naitogya hinai hinke borok Mangesh thangmani 10-15 minute ni yagulo kheno bo bini buma thangui naikha bai thangno phiaba ar jagao nukhorliya kono jagao kheno bolongo naitogui naikha aboni yagulo kono jagao nukhriani bagui nogo borok wait khlai tongkha haibana se Mangesh nogo kifiliya haike buma nasimang paribar ni joto borok chintao khlai thangka tei Mangesh ni bini buma je tongnai bini mokol teibo muktui koknani chengkha paribaro joto warak tongmani thik no kori phiaba borok ni bokha belai kheno sap awen bagi borok belai kheno khushi tongo rang kori phano tei a jorao sidino borok haike busla kamawi thangma bai srapsani bagui nogo bebag no monak ongui thangka tei paribar ni borok monak ongui thangka aboni yagulo parani borok rok bo joto kusuno saiman bai thangka je Mangesh khemajak hinui tei parani borok joto palkha mililai Mangesh no naitongnani bagui chesta khlailai joto palkhe ongkhorlaiui parani borok rok joto digino naikha bolong halong tei tui hafar harung joto jagon naikha phiaba kono jagao phano Mangesh ni mang nukliya amsuk naitongmani yagulo bo paribar ni chinta amsuk ke barui thangma bai buma bufa phungo kheno police thangui missing diary report seiui kha police rok borokni missing diary report sei narangmani yagulo investigation no khlainani bagui chengkha phiaba phungno hoite sarik jora borokni yago kono srak manliya tei naitogui manliya aboni yagulo 10 din 21 Februari 2019 ni salo police rok omo haike mang kuthini yakung tanjak nungma bai belai kheno wana jakate direct sok Mangesh ni mangono thangui klai kha ni yagulo Mangesh ni je yakung part manmani yagulo police rok a bolong no teibo kaham khlai investigation eba khiba jas partal khlainani bagui part khlai police rok ni je group sanamui rohorika naitungnani baga aboni yagulo naitungmani ulobo mankha Mangesh ni te alada bwsakni part khlai alada khe khitarjak phiaba je part Mangesh ni manliya omo ongkha Mangesh ni bokhorok omo hingke police rok naitungmani yagulo phano manliya adino ongkha moni amabasya ni din adin no hinno dark amabasya hinui o amabasya phaimani hingke 27 বছর পর khlaiui o amabasya phaio tei adino bo omohaino amabasya-ni din tei sajago je adino tantra mantra tei kala jadu khlainai rok apro hingke borok tei bo kwsrang ongui bwsawi bungni tantra mantra rok jaduo phanango hinui Mangesh ni je bwsak part khlaiui manmani yagulo omo bai অনুমান eba kheba wansogui nai mano je omo khoroksa tantric eba kheba matai khlainani bagui no omo haike khlaikana hinui
jesik jora okok para o pijagi thangka amsuk jora no teibo elaka gana gini joto jaga o no manges ni omohaike pat tukra khlai manmani tei tantrik omohaike puja khlai mani oborok pijagi thangka tei okok rok no khnawi para gini borok rok joto kirilaijak tei horobo ongkhor lairaglia joto baksa buma bufa hingke bwsarok no saijung rohornani ongkhorinani school rohornani porjonto kirijakha tei baksa hingke omohai ongnani kiroi no buma bufa rok school porjonto bwsano rohorlia borok ogodnani nungmani yagulo borokni bwkhao kirimani habai thangka je borokni bwsabo cherai tei o bwsano bode omohai khlai paino hinui kirijago tei oboni swkang no borok bo sotorko onglai tonglaio je ani bwsano school rohorya khlai hingke secure eba kheba chung gana gini tongkhangke teisa save wngano hinui tei amamla adino belai kheno kutuk khlai sogui tei kirima sincha khlai sogui aboni bagui police rok bo tabuk hingke krak khlaiui judge partal tei investigation khlainani bagui chengkha o case no solve khlainani bagui prai 50 jona police rok no samungo phunangkha tei kaisa faising hingke manges ni family tabuk bo je bwkhao kaisa hop tongo je manges kunu jaga rogo se thangkana hinui tamni hingke o cherai ni yakung manmani sudu yakung yathek tei bwsak simi se mano tei bini bokrok hingke maniako aboni bagui borokni bwkhao kaisa hop tongui tongo tei kebo phano omsuk omohai ke nogui kirima sinja khlai wansubulak je nijini bwsa omohai wngui thanai hinui tei jepro police rok tei bukrak khlai judge partal khlai mani yagulo manges ni joto bwsakni part mankha tei bini ri chumrok bo manmani yagulo manges ni family rok no phunukha tei manges ni family rok nungmani yagulo afro ogodna nungmani yagulo borokni family ni hal belai kheno behal wngja kapmang hingke norok bo wansugui nai di khoroksa buma bufa wngui nijini bwsla cherai ni simi 9 mas bohogo pusiui cherai ni simi tori logriui 12-13 bosor khlai riui amsike maya ke pusitomani asomsa omohai ke kamai thangnani ol jagani kokya tei omohai no ongjak borokni family ni bagui chirigui kablaijak ajorao bini bwsani joto bwsak pat manmani yagulo tei ri rok nogui tabuk hingke borok clearly no saimankha je obo bini bwsano hinui parani joto borok rok ogodna no tui belai kheno kirikoro onglaijak tamni hingke borokni family wase khoroksa omohai wngkha tei alada nijini family ward bode omohai wngnani tong hinui belai kheno joto no kirilaijak tei jotokhon no bwkhao kirimani bagui sotorko bo wnglaijak school o bwsarok no bo rohorlia porinani chinta khayaui parani mamla amsike kirima sincha wngui thangma bai tabuk hingke parani borok rok bo police rok ni logirikha tei police rok baksano tamoni bagui thainyani nangkha tei sabo bwtharkha amono logirinani bagui borok bo ongkhor laikha tei yang faising police rok bo search and operation speed khlaiui bariui rwkha jotoni slai swkang police rok je police rok ni sui tongmani oborok no bolongo yakarui rohorkha tamni hingke borokni throughtwi kuno surak rok de manno hinui phiaba wana jangnai kok hingke omase je police ni je sui rok tongmani obo direct manges ni nogo se thango police ajorao wansukka wngui manna je sui rok manges ni bahai motom suoi bini nokjora sokpaio hinui tei police rok borokni bagui mistake wngkhana hinui teisa haino hai omohai ke police ni je sui tongmani puilani hoite teisa phiaba haino hai borokni nogo soguio o sui rok police rok bo kuno phano chongui manjaklia je o disao borok tamo yapri senai hinui tamni hingke police rok ni yago tabuk sukjora kuno surak manya khoje sabo bwthar hinui aboni ulo kheno police rok wansukka gana gini cctv camera footages rok bo chekma khlainai tamni hingke kuno mungsasuk de capture khlaikana abohai rok hinui cctv camera footages tongmani bongni para rogo amorok no check khlailaikha
CCTV camera footage noga je puro manges fatara ongkhori thango aboni uklok khoroksa bikhari no himui tongmani nokha tabo khinge police rok o bikhari no naitongnani bagui jesta te ongkholaikha naitongnani bagui phiaba amsike jaspartal khlai naitongmani yagulo bo police rok o bikhari no naitogui manliya koyekjon na borokni help te police rok o bikhari ni sketch rok swnamkha tamni hingke CCTV footage rok je bikhari ni nogui tongmani bikhari ni obo back camera te simise nogo mokhang nogya angma bai ah jagani borok no swngui saimanka je ah jaga o khoroksa bikhari thango phaio ongo hinai te oborok no swngui no kaisa sketch photo swnamkha te ah sketch photo o pura bara o joto jaga digi o no thepaui rokha bini photo no te sketch ni photo o janogui eba kheba sui rijak tongo je borok o bikhari no naitugui eba kheba khoskhai remannai bono kaisa inam photo rojaknai hinui suijak video belai kheno logui thangka aboni bagui next part video ma swnam sinai video logui thangka hongke ani bagui bo upload khlainani bagui belai kheno kok tugo aboni bagui next part no bagui swnamna muchya phano ma swnam sinai hingke norok next part naina muchunga hingke joto part 2 hini comment khlaibai di ang norok ni bagui next part 2 bunai।